Durante fulan neen, númeru kazu asidente tráfegu iha territóriu nasionál kontinua aumenta, tanba sidadaun sira la kumpre regras sinais tránzitu. Antes ne'e, Governu Davalu aprova ona Lei Kódigu Estrada númeru 6/2003, ho nia objetivu atu prevene sidadaun sira bainhira kondús transporte sira kumpre regras sinais tránzitu, nune'e labele hamosu asidente tráfegu, maibé sidadaun balun kontinua viola orden administrativu Kódigu Estrada. Diretór Tránzitu Nasionál Superintendente Xefe João da Costa hateten, kazu asidente tráfegu hahú husi fulan Janeiru to'o Jullu iha territóriu nasionál aumenta besik rihun ida, tanba sidadaun sira la kumpre Lei Kódigu Estrada. Asidente hamutuk 975 husi fulan neen. Husi 975, kanek kaman 1129. Kanek todan 168. Mate 60. Ida-ne'e kazu asidente. I ninia prosesu 44 ba prosesu ba iha tribunál. Sei iha prosesu laran 590, ne'ebé rezolve tuir família 341. Asidente hirak ne'e akontese ninia fatór mai husi ema, 85% ema, fatór mai husi kareta, 5%, fatór dalan, 5%. Ida-ne'e maka akontese iha ita-nia territóriu nasionál tomak durante fulan neen nia laran. João da Costa mós informa, PNTL mós rejistu infrasaun sira durante fulan neen nia laran, maibé balun prosesu ona, no balun seidauk prosesu. Kona-ba infratór sira durante fulan neen, transporte, kareta, motór, hamutuk 3850 infratores ne'e, ema ne'ebé kumpre nia devér, ba kumpre tuir lei, ne'ebé mak iha, fó sansaun, 3835 mak kumpre ona nia devér, ba selu, ba iha banku. Sira ne'ebé seidauk kumpre, maka 15 pessoas. Ne'ebé pasa dokumentus, iha 19. Totál osan ne'ebé maka ami hatama ba kofre Estadu durante fulan neen nia laran, 240.105 dólar amerikanu. Bazeia ba Dekretu-Lei númeru 6/2003, Kódigu Estrada, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hamutuk ho Polísia Nasionál Timor-Leste sei aplika ba iha motorista sira ne'ebé mak kontinua viola orden administrativu Kódigu Estrada, sei multa dolar amerikanu 45, tuir Kódigu Estrada. João Bosco Dias, Juliana Maria, GMN.